N'ata carezza a mammà. Te vurria dicere ancora na parola, te vurria fa ancora na carezza, pe me scurdà che te ne si ghiuta sola, pe me levà 'a dint' 'o core sta tristezza. Dint' 'a chella l'urdema videochiamata, dint' 'a ll'uocchie tuoje quanta malincunia. Me diciste nun sta preoccupata e nun te fa piglià d' 'a ppucundria. Po' me faciste nu surriso pe nun me fa preoccupà. Quanta tristezza 'ncopp' a chillu viso nu poco primma 'e ce salutà. Era nu pomeriggio 'e primmavera e po' 'a faccia toja nun l'aggio vista cchiù. Continuamente, matina, juorno e sera, aggio pregato pe te annanze a Gesù. D' 'e diciassette 'e marzo fino 'e quatto 'e maggio hai resistito e sei stata forte, hai combattuto con coraggio guardanno 'nfaccia ogni mumento 'a morte. Po' te si stancata e nun ce l'hai fatta cchiù e all'improvviso s'è fermato 'o core. Te ne si ghiuta 'nzieme a papà lassù, tutt' 'e duje dint' 'a gioia d' 'o Signore. Mo te cerco ogni notte dint' 'e suonne, mentre m'astregne forte nu cuscino che spisso 'e chesti llacreme se 'nfonne p' 'o desiderio 'e te tenè vicino. Mi consola sapere che sei felice lassù e mo che nun stai cchiù ccà faccio sulamente na preghiera a Gesù, fancello tu pe me n'ata carezza a mammà.